Hallelujah. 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 Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kum thar lawmhnak vialte Bawipa tlang thiang ah a rami pakhat cio nan sinah siseh, vawlei killi in live in a rak kan zoh i rak ngai ve rak telmi vialte nan sin zongah Happy New Year to you all. Kum thar lawmhnak nan dihlak cungah um ko seh. Tukum 2023 kan tlangtar cu thlarau mi hna nun, thlarau nun ti si. Le ka chim hlan in kan tlangtar hi a phi a chuak cang tiah ka ruahmi cu thlarau nun ti cu biakinn chungah a piangtharmi hna biakinn tlum loin biakinn vam hna bo i pum hi thlarau nun a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin kum thar ni ah biakinn tlum loin vanpang bo in kan i pum i Pathian kan thangṭhat hi kan tlangtar thlarau nun kan timi cu a si cang. Kan ngaknu kan tlangval hna nih pulpit tlum loin hla an remh. Cun an dihlak te an mithmai zoh tikah a piangtharmi Pathian a duhmi hla an remh tikah cucu thlarau nun a si. Atu hi aa pummi kan zoh tik hna ah hin Pathian nan duh taktak. Nan hmai hi a ceu dih. Keimah belte ceu ma ceu lo maw ka hngalh lo. Zeicahtiah Moses cu tlang cung i a hung ṭum tikah Israel mi hna nih cun a ceu dih in an hmuh an ti. Amah nih an hmu rua lo. Le kei cu ka ceu ma ceu lo maw nan nih cu nan dihlak te khika lei kam kil i ṭhumi zong nan hmai a ceu dih. Cun kan bu hi thlarau nun a nungmi bu kan si ti a langhnak cu everyday nifate a kan fuhmi nan um kan i lawm. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ni thaizing i member a lami zong kha ka tu si. I a unau dang zong an tampi. Zeicahdah sa lian hre te bu ah nan um ka ti hna i Hakha i kan umnak ah hin Salian Hre te he khan kan inn innpa kan si le mah caah cun cu innpa kan rak si thing tikah America kan rat tik zong ah hin innpa Hakha innpa simi kha kan si le kan fuh hna an ti. Le atu cu hikan keimah kha an pu ka si an kan fuh. A dang zong ra lai February thla hrawng zong ah kan ra lai timi hi kan bu ah hin um len. Cucu ka ruah tikah Reverend Teicia Dr. David Van Bik nih a chimmi cu Japan ram ah magazine pakhat ah ca an ṭial i Kawlram ah hin Chin miphun timi an um i cu Chin miphun nih cun an kalnak paoh ah hin Japan nih cun an kalnak paoh ah sehzung an sak. Tuluk nih cun an kalnak paoh ah hin restaurant an tuah. Laimi cu an kalnak paoh ah hin biakinn an sa an ti ti. Le an sakmi paoh nih hin a tlum hna lo le an karh lengmang an ti. Atu zong hi San Antonio ah bu pakhat an um i 200 lawng an si. Atu hi an i ṭhen. A rem a voi khat kan kal cang i CBC USA he kan rem kho hna lo. Ni thaizing zong hi Christmas le kum thar cu tuah ṭi ko u kan ti hna an duh lo i a dang veve in tuah ding an si. Le cu si ca cun Laimi cu biakinn neih a duh pengmi biakinn zong a tlum lomi kan si. Thlarau nun hin kan nung taktak tiah ka ruah. Tu chun i ka ri duh a rungmi ka Bible tlangtar ka hun rel lai. Hakai a ngan pakhat a hme panga in pasarih ralkap bu bawipa bia cu hitihin a chim. Atu cu tampi nan tu asinain tlawmte lawng nan zun. A ei cu nan ei nain nan thi an him bal lo. A din cu nan din asinain nan i zaceu lawng a si. Puan cu nan i aih ko asinain nan khua a lum bal lo. Riantu nih ṭuantu nih an hmuhmi kha seipem chungah an sanh peng. Kan relmi Thiang Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Nihin ah pakhat ka rel duhmi cu Proverb a ngan pathum a hme paruk. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter lai. Proverb a ngan pathum a hme pakua. Bawipa cu na chawva le na thilri hna in upat tuah. Ka zawn kha biatak te kan sermon lai hi. Cun a hme le ruk nun saunak cu a orhlei kut chungah a um i a kehlei kut ah rumnak le upatnak a um. Kan relmi biathiang Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Ni ni kum thar si. 2023 kan phan kho lai maw kan ti. Thla kan cam. Nan cam cio lai keimah zong a dam ko ti nan ka ruah hnga. Kum thar ka phaknak hnga ca ding ah hin I dedicated myself so many times to God. Voi tampi Pathian sinah pumpeknak ka nei. I pek lo ahcun ka phan lo men lai tiah zumhnak ka neihmi si. Kan i ap tikah kan i pek tikah Bawipa nih thluachuah kan pe i tuzing zong ah nan hmai ah ka dir kho Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu hi vawlei dihlak ah Catholic a uktu Pope Francis nih cun 85 a si i ka ngandamnak thinphang a si caah resignation ṭhehsa ka ṭin cang. Zeitik paoh ah ready ka ṭial cang i ready in ka chuak lai a ti. Sinain Pope Emeritus an timi Pope Benedict cu atu Pope Francis nih 2013 ah khan a thlenmi si le a karlak vialte hi Pope Emeritus in a um i nizan ah a thi. Atu thla ning ani an vui lai. Cucaah cun Catholic pawl nih cun 2023 ah zeitindah kan kal lai tiah lungrethei in an um. Dawtmi u le nau hna, DCBC a hleice hruaitu upa hna, DCBC member vialte, nihin ah kum thar kan phak tikah hin kum hlun i kan um tuning khan um ko sih ti hi maw nan dirhmun si. Hruaitu pastor hna, a ngai bok hi a ngai bok ti cu mar holh si le ti a sining si ko seh ti hi na pom ning si maw? Si lem lai ti cu ka ruat lo. Hruaitu nih cun a fimmi nih cun thlarau mi hna nih cun kum hlun i ka um tuning kha cu atu nai ah Peter Zalen nih hla sak kha kum hlun cu kan ngaknu tlangval zong nih hlan sak kha kum hlun i kan um ning kha cu um ding si lo ti aho paoh nih kan timi si. Kha kha vailak duhnak thinlung na neih cun you are in hell. Kha kha cu hell tlak hell tlak lawng khi ti awk si lo a thing lai tlaih peng rih cun hell. Vei ah hin Dallas kan rak phak ka ah hin 2001 2 hrawng lio ah hin cun Dallas a ummi Kawlram mi paoh hi hmun khat ah kan i pum. Mona kan timi hi Mirang ka pi a si i atu zongah sizung ah interpreter a tuan i kan i hmu pah tawn. Cunain nai hrawng hi sizung ah appointment ka kal kho ti lo i mi ka zul ti hna lo le kan i hmu ti lo. A vapa cu Kachin si. Kachin pa he cu fa pahnih an nei. An i then. A fale pahnih amah lawng an um Muana cu Bible sianginn a kaimi si. Mirang holh zong a thiam, Kawl holh zong thiam, a pumrua ṭha, aa dawh. Rian ṭha ṭha hawi dang kan hmuh lo lio hmu kho. Voikhat cu Carmex ah manager a ṭuan i Christmas an phan. Christmas ah khan an company nih Christmas an tuah dingmi si. Awngbali in laksawng pek ding kha an zuh. Muana nih cun an CEO pa kha a zuh. Na theithiam maw? Awngbali pek dingmi kha an nih cu ahodah nangmah nih na pek lai ti kha a hlan kan in zuh cia si le Pi Muana Kawlram mi nih cun an CEO pa a ngan cem pa kha zuh. A kan hal. Ka lungre thei tuk a ti. Christmas ah kan company ning pi tuah ding si laksawng pek ding ka zuh mi cu kan CEO ka zuh ti. Le cu ahcun ruahnak kan hei pek ve mi cu a ṭha bik tangka tampi man na pek khawh ahcun na reng a kai lai i nan company CEO nih cun laksawng ṭhaṭha zong an pek khawh. Zeitin dah si hnga na nei ma nei dek kan ti. Kawlram phan ka mi kan ti cu neih zong cu um ve lo i a kan ti ve mi cu zumtu ka si i ka ruat lengmang i mah hi a ca ṭha bik lai ka ti le zihmui a hmui taktak mi zihmui dur som ngam in ka cawk le ka pek a ti. Kum thar a hong phat hi thlakhat a kai ahcun an phuah. Kha ruang an phuak kha maw ti cu kan ruat len nain kan hngal kho ve lo. Kan kal lai ding mi kum thar hi kan hngal kho lo. Atu ah Kawlram milawnghlai ai thlen khawhnak kha ca dingah vawlei killi ramdang i ummi vialte nih cun thazaang kan chuah i rian zong kan ṭuan cio i zeidah lo lai kan hngal lo. Christmas ah khan Kawlram i tu lio i Catholic a ngan bik an bishop Mawngbu Hoin Kawlram i Myanmar Evangelical Christian Fellowship hruaitu vialte hna komh in Rangoon ah Christmas an tuah i Buchoh Muci Min Aung Hlaing an sawm. An puai ropui tuk. Laimi lakah minthangmi Dr. Ngun Cung Lian hnan kai, Pu No Than Kap hnan kai, a dangdang Laimi minthang zong cu an kai dih. Diamond in an ṭamhmi Home Sweet Home timi laksawng mansung taktak Min Aung Hlaing cu an pek. Aa lawm tuk. Phung zong a chim. Buddhist pa nih cun phung chim. A phung chimmi zong cu nan ngaih lai. A thiam. Atu hi Myanmar Evangelical Christian Fellowship cu Laimi Rangoon i a ummi bu hme tete vialte an i komhnak khi si. Atu vawlei killi ah question a ummi cu ya Min Aung Hlaing hi hawi dang nih hi tluk i kan doh lio ah Rangoon i a ummi Laimi bu hme tete vialte i komhnak, Kawlram bu hme tete vialte i komhnak, Myanmar Evangelical Christian Fellowship hruaitu vialte hna le Bishop Charles Mongbu hoin Min Aung Hlaing Christmas tuahpi i laksawng a sunglawi bik pek cu aa kalh ngaingai ti cu atu he a hnin in hnin Kawlram hruaitu pathum pali kau hna le ka chawnh ve hna. Mah hi thil hi kannih Kawlram a si lomi a ummi kan caah cun biahar ngai si ka ti. Le pakhat pa nih a ka lehmi cu tihin ti kanmah nih kan duh i va sawm hi a um lo i anmah nih kan tuah ko lai a kung ciah sei zong kan khan dih lai an timi hi si i kan Lai pawl nih hin an el ngam lo bia zong si kho men. Cun anmah nih an duh hrimhrim i an auh zong si kho men kan hngal kho cio lo le Kawlram zong ah tu he a hnin in ai hnin ko an ti. Ka dawtmi u le nau hna 2023 kan kal lai dingmi ah hin nihin ah biakinn tlum loin vampang bauh tiangin Pathian nan duh caah Pathian nih a kan pekmi ni hmasa bik ni cu Bawipa thangṭhatnak in caan hmang sih nan ti. A ṭha tuk. Zeidah kan i tlaih ve lai? Kum thar kan kal dingmi in zeitindah kan dirhmun a si lai ti kha ka hon chim duh. Vei ah hin atu Hika hin American ram politics zong hi tlawmpal ka van chim ta ve hmanh lai. Laipa kut zong hi zan chiar a chimmi um le keimah nang thiam deuh lai nain kei zong interest ka neih ve mi si. Kum thar a dihlak 2023 kan kal dingmi kan thlirmi nih hin thlarau kong ah lam ah kan hruai dingmi pinah vawlei a si caah kan luat lo i kan um ve caah hin kan hngalh ve i kan theih ve kan ruah ve zong kha a hau ti cu a um caah atu hi American ram zong hi an buai ko. A taktak ah cun tin set in dah an kal lai zong kan hngal lo. Kanmah zong hi American cozah he a herhnak zawn ah dealing a tuah pengtu kan si ve le political party i an um tikah hin atu ah tlawmpal ah political party democratic pa kan chawnh i thil ṭha ngai in a kan chawnh ko zong ah hin a cunglei kha Republican an si ahcun a ṭuan kho lo. Thil har ngai si. Le kan ruahnak nakin a har deuh. Atu ah hin American ram zong cu cucu si le atu hi Donald Trump hna cu kai cu ṭhan lai a ti nain Democratic nih cun a uhluat nih bia an khiah cang i tazan cuai i a sual January 6 ca khan misual si a palh an ti. Dallas Morning News nih hin page pathum pali pi in an tial i ka relmi ahcun American cozah nih Donald Trump hi na sual ti ko hna hmanh sehlaw an nih an ram upadi ning hi khuaruahhar a si. 2024 thim tikah a cuh kho. A tei zong a tei khawh. Asinain zeidah a lawh lai kha an hngal lo i atu ka van chim duhmi cu vawlei ah hin ahodah tei lai ahodah a hman lai tiin ai zel. Atu ah Ukraine nih kap American cozah nih NDAA Kawlram kan in bawmh hna lai ti nan dihlak te nan min nan rak thut te hna ka rak biapi tuk. Kan dihlak te ka Texas kan hluat pa senator pa Konin Cungcin Thawng te pawl zong an va ton. Kan ton te hna zong kha san a rak tlai tuk. Le cu ca cu atu cu million 136 an kan pek cang. Kum khat chungah million 4 an kan pek rih lai. Kum nga chung an kan pek peng rih lai. Cucaah cu Tuluk kha cu thinphang tuk le Rengbu nih an chiahmi ambassador pa kha an thlen i a thar Min Aung Hlaing he ni suai nuai. An ṭih tuk. Atu ah Aung San Suu Kyi zong pihdan an pek i kum 30 le kum thum thongtla ding si. Kum 30 le kum thum cu nunnak hmanh nih zo lai lo. Asinain atu thaizing kim tu zeidah lo lai kan hngal lo. Atu ah Kawla hala ummi cu freely tein an chuah bak lai timi um. A cheu nih cun thong an thlak bak lai i thonginn ah an thial bak ko lai a timi an um. A pathumnak cu a inn ah hin a ce cho in an chiah lai ti zong an um. Kan hngal lo. Thaizing kim tu a ra lai. Khakha atu vawlei a kal ning ka van chim tikah nan fiang lo ngai lai, kan fiang lo ngai lai. Asinain khakha nan ruah ding, kan ruah ding ah ka hun chim duhmi cu a si. Dawtmi Dala Chin Baptist Khrihfabu member hna le vawlei killi na rak kan ngai i kan chimmi a rak theitu hna le hmailei zong ah atu i thawngṭha ka chimmi a ngai te dingmi a thei lai dingmi nan sinah chim ka duhmi cu kannih zumtu Dala Chin Baptist Khrihfabu member a simi vialte nih cun thlarau nun in a nungmi nun kha kan i thim. 2023 kan i thimmi cu cu si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun tuchun ah nan dihlak te a zulh zong hong ka zul u ti ka duhmi cu 2023 New Year 2023 kum thar New Year cu kan dihlak tein atu hi kan lut cang. Cucaah cun the best 2023 a ṭha bik 2023 si ko seh ti hi ka chim duhmi si. Number one, nihin i thawngṭha kan chim duhmi hna le nihin ah kan dihlak te nih kan i lawipi ding le nihin thawk in hmailei kan i nunpi dingmi cu a ṭha bik 2023 si hram ko seh. Biahmaiṭhi ka chimmi vialte bantuk kha cu si hlah seh. Thlarau nih a hruaimi Khrihfabu le miphun si ko i si law 2023 kan lamthluan cu thlarau hruaimi the best of the best a ṭha bik. Cucaah cun kha a ṭha bik timi nih khan ngaknu tlangval nan si zongah nutung patung nan si zongah 2023 ah hin kan nunning ah kan sining ah kan pumpak ah thlarau hruaimi nun timi the best a ṭha bik kha si kan i zuam lai. Rian na ṭuannak zong a ṭha bik si vai zuam. Company a rian ṭuanmi vialte hna zong 2023 ah fel taktak in na ṭuan ruangah na company nih lawmman pekmi va si ko. Na company ah na reng kai ko seh. Kan chim duhmi cu thlarau hruainak thawngin 2023 cu kan caah kum ṭha bik, the best year, kum ṭha bik si ko seh ti kha nan sinah pakhatnak van chim ka duh. Pahnihnak, be the best 23 cu kan i tinhmi paohpaoh nih kan kal lai dingmi paohpaoh ah, sianginn kan kainak ah, innchungkhar kan ṭhut kan dirnak ah, a zei paoh ah a ṭha bik kum thar a si ding kha kan i thim awk, kan nun awk, kan hmai kum khat chung kan kal dingmi cu focus dingmi cu kan i hmuitinh dingmi cu the best a ṭha bik kha Khrihfa upa lak zongah a ṭha bik Khrihfa upa, pastor lak zongah a ṭha bik pastor, nubu lak zongah nubu a ṭha bik, the best bak kha kan i tinhmi siseh ti hi ka van chim duh. Pahnih si cang. Hi pathumnak hi ka van chim lai i hi pathum hi a zulh zong nan ka zulh lai, kan kam tuah lai tiah ka duh. Genesis a ngan 14 a hme 17 ahcun Genesis a ngan 14 a hme 17 ahcun Melchizedek siangpahrang sinah Abraham nih a kal i a neihchiah vialte in, hranchaw a hmuhmi vialte in Pathian kha a thangṭhat an ti. Genesis 28 a hme pakul 22 ah Jacob cu a pa inn in a zam i Haran ah kal ding a si tikah Bethel a phan i cuka ah cun Pathian he an i kom i cu i Jacob i Pathian sinah ai kammi hi nihin kum thar ni ah kan i kammi si cio seh ti ka duh. Hi kai ni kum thar ni i Jacob a kal tik i an i Bethel i a riah tikah zan khuadei Pathian he thlarau in an i kom i Jacob i chimmi cu Genesis a ngan 28 a hme pakul 22 ah Bawipa ka Pathian, atu hi khi ka khin ka kal lai i ka lam a tluan i ei le din ka hmuh i ni le puan ka hmuh i ti le rawl ka hmuh i nun humhimnak ka hmuh i ka hong kir ṭhan i ka pa inn himte ka phak ahcun ka ngeih ka chiah ka hmuhmi a dihlak cheuhra cheukhat hi nangmah kan pek lai a ti. Tuchun ah hin kan Bible i amru bak ahcun kumthar ni ah hin kan dihlak te nih Pathian hmai ah bia kan i kam ding i ka duhmi cu pakhatnak, kumthar lamthluan cu thlarau nih a kan hruaimi the best kum siseh, pahnihnak, kumthar ah a ṭha bik tuah, a ṭha bik theih, a ṭha bik position, a ṭha bik thluachuah hmuh ding. Pathumnak, Melchizedek siangpahrang sinah Abraham nih thluachuah a hal i a hmuhmi thluachuah vialte ah cheuhra cheukhat a pek. Jakob zong ni le puan ka hmuh i elidin ka hmuh i ka nunnak a himbawm i ka luat i ramhlapi ka kalnak inn himbawm tein ka kir i ka pa sin ka pa inn ka phanh ṭhan ahcun ka hmuhmi vialte i cheuhra cheukhat hi nangmah kan pek lai a ti. A pek zong a pek taktak i cu pa hrinsor cun van le vawlei ah thisi zet a simi miphun ah Pathian nih a ser. Dawtmi u le nau hna, hika hin phungthluk bia a ngan pathum ah khan, oh, sorry, a ngan pathum a hme pakua ah khan Bawipa cu na chawva le na thilri hna in na upat lai. Bawipa hi kan chawva, kan thilri, kan ngeihmi, kan hmuhmi a dihlak in Bawipa hi kan thangṭhat ding si. Khaka kha a phi tak cu atu nai i Abraham le Jakob i an tuahmi kha a si. Cucaah atu i American ram i minthang ngaimi Colgate timi hatawlnak si hi nan i ṭawl bal ma ṭawl bal lo dek. Atu ah Sam Club te hna, Costco te hna, Dallas i a ummi store ngan pipi ah store dawr hme tete ah $1 dawr zong ah Colgate hatawlnak si nan hmuh. Hi pa hi William Colgate hi New York hrawng i khuate ah rak um. Kum 17, kum 15 si ah an innchungkhar an tirual i a pa nih a cawm kho ti hna lo. A pa i cawm khawh ti hna lo tikah Colgate cu hika kan inn tang i ka pa nih cawm kho na lo kan umnak cun New York ah ka kal lai, kuli ka tuan lai tiah a kal. A kal tikah New York a hong phan i kuli tuannak hmun a phak lai hin pakhat pa in i tong. Hey Mr. Colgate, zeidah na ti lai? New York ah ka kal lai i ka pa nih a kan cawm kho ti lo i kan unau rual ei awk kan nei ti lo le kuli ka tuan lai ati. Cu ahcun amah he ai tongmi pa nih a chimhmi cu atu nai i Proverb a ngan pathum a hme pakua i na ngeihchiah na chaw na va in Pathian kha na thangṭhat lai i Pathian kha na biak lai i Pathian na pek lai timi kha le Abraham bia le Jakob bia kha a chimh. Cucaah cun Mr. William Colgate na va kal tik i New York khua na phak i sipuazi na hmuh tik ta tuan tikah na hmuhmi cheura cheukhat in na Pathian na va biak ahcun nihin ah na pa inn in ei awk nei loin na chuak ko nain mirum bik ah nai cang te lai a ti. Colgate cu New York ah cun a rak phan i New York khua ah cun minung an tam tikah hatawlnak si cu van tuah le a karh ciammam i fangkhat a hmuh ah hin pia hra cheuhra cheukhat a pek. Fang hnih a hmuh ah hin pia 20 a pek. Fang thum a hmuh ah hin pia 30 a pek. Tam chin lengmang a hmuh, a company thang chin lengmang. Le cucaah cun William Colgate nih cun cheuhra cheukhat hi ca tlawm tuk, cheu 50 cheukhat in seh ka pek a ti le atu ah a company cu kum 200 kum 200 hrawng a hmun rih cang i cu hmanh ah cun atu zong ah nihin zong ah hin company chia cu si lo i company ngan a si rih. Ka langhter duhmi cu cheuhra cheukhat hi 2023 ah tuchun i kum thar ni ai pummi vialte nih kan theihmi Bible ning hi zulh awk tlak a si tiah nan pom cio lai tiah ka zumh i hi kan theihmi bia hi kan zumh i zulh awk ai tlak ti hi kan dihlak te tu kan chim lai. Kan zulh lai tiah bia kan i kam ti he zong ai lo deng. Asinain ka kha cu ka chim duhmi cu si lo i hrimhrim a um lo. Sihmanhsehlaw kum thar ni kan phak ve tikah hin William Colgate cu chera cheukhat a pek caah rum bik. Atu ah Walmart kan pawng te an um. Sam Club kan pawng te an um. A neitu hna hi unau pali an si. An dihlak te an zungcho cu photo ta a um. Vawleicung mirum bik cazin an i tel peng. Cheuhra cheukhat an tho peng. Cheuhra cheukhat an pe peng. Laimi zong hi Dallas Fort Worth ah kan um le khana chungkhar hna kha thla hna va camh kho hna si law an cheuhra cheukhat an kan pek ahcun hman cawk lo ding si. Le cucaah cun ka chim duhmi cu cheuhra cheukhat a pe pengmi innchungkhar Khrihfabu kan sinak hnga ca ding ahcun hi Abraham tuahmi le Jacob tuahmi le William Colgate kong kan theihmi nih hin lam kan hruai seh law 2023 cu kan hmuhmi dihlak ah cheuhra cheukhat kan pek awk a si ti hi kan sawm duh hna. Na chimmi bia ka theih ko a ka timi na dihlak te zaangfahnak te kut rak thlir ko. Pastor pa na kan chimmi bia ka theih ko timi vialte nan kut rak thlir u. A thei lomi na lu ahcun nan nu le pumpak in kan chim ṭhan lai. Ka lawm tuk. Nan dihlak te ka chimmi nan theih ahcun nan tuah lai ti ka zumh. Cucaah cu kan hmai 2023 cu kan cheuhra cheukhat cu rawkhrolmi um lo tein kan pek lai i atu hi nan i pum dih rua tiah ka ruah. Ai pum lomi hi dawng thum dawng li nan um. Nihin i a ra lomi hi dawng thum dawng li keimah hngalmi bak nan um. Kai pal lo ahcun. Le cu si ca cun kan van peh lai. Mah kha pathumnak si. Ni ni kum thar ni kan thawngtha cu 23 the best year. Number 2 23 focusing the best of the best. A tha bik kan sining khoika kan umnak paoh ah kan i zuam dih lai. Pathumnak cheuhra cheukhat 23 ah kan pek dih lai tiah thawngtha kan theihmi ka theih a timi vialte kut thlirmi kan i kam ti tluk in ruat si law kan dihlak te cheuhra cheukhat kan pek lai. Cun hika hin a palinak Khrihfabu chung ah nung law make your Sunday be the best to be on Sunday with the body of Christ. Bawi Khrih i a pum a simi Bawi Jesuh Khrih i a pum cu Khrihfabu hi si. Bawi Jesuh Khrih i a pum cu Khrihfabu hi kan si. Keimah zong hi Bawi Jesuh Khrih pum chungah ka um. Hika rami vialte nan dihlak te hi Bawi Jesuh Khrih pum chungah nan um. Cucu Khrihfabu tiah kan ti. A hme tete a dihlak te a van i fonh i a komhmi kha Khrihfabu ti si i cu Khrihfabu cu the body of Christ Bawi Jesuh Khrih i a pum ti kan si. Cu pum khat kan si he. Nu le va ṭhitumnak kan tuah tikah khan atu zong thaizing kip tu hi kan church member a simi Thong Ṭhen Hin le Sila le ka thah hna lai i a maw le pawl he kan kal ṭi lai. Pumkhat kan si ti a be ka muh ti si te lai. Dawtmi u le nau hna, church member vialte kan dihlak hi we are the body of Christ. Bawi Khrih i pum kan si. Pakhat cio hi inn dang ah nan um ko nain kan i khat bak. I dawt ding si. I tlaihchan ding a si. I zawnruah ding a si. Pakhat le pakhat kan karlak ah remnak daihnak a um ding kha si. Le cucaah cun 2023 cu the body of Christ Khrihfabu chungah biakinn lamh ding ti hi a phi cu si. Sunday hi the body of Christ Khrih i a pum a simi member vialte kan i ton caan si. Zan ah hin kan lawi a tlai ahcun silo a tinhmi nei lo i kan vah ahcun kanmah tar sile cu nu hmanh nih hin awite a lawi bal lo tiah ka hlam. Awite caho dah si nan thei maw? Zan ah hin amah nawl i a len hi a tlai ahcun khente a lawi rih lo tiah ka hlam. Zeicahtiah we are the same family kan si cu. Le cucaah cun the body of Christ a simi Khrihfabu ah member a si dihmi hi Sunday paoh ah hin cun ahote dawng hmanh kan bau ding si lo. Cucaah cun ka van langhter duhmi cu a palinak ah cun 2023 ah cun Dala Chin Baptist Khrihfabu member a simi vialte hna nih cun zarhpini ah bau lo ding. Zarhpini ah i pumh lo i um lo ding. Zarhpini ah kut i tlaih cio ding. Kan bu hi bu sual tak kan si. Nan thei ma? Bu kongkaw taktak kan si. Khuate fa na hngalhnak ah si hnga maw? I fa sak pau law a ṭha. Kutlai zong ah kutlai zong ah nan khong tuk. Hika han kan i nan kut hi kan tlaih tawn hna kan zoh hna ka sai khawh hi nan thei lo. Hiti kan kut i tlaih i ka hmai zoh ding mi ah khin nan kut lawng nan ka pek le nan hmai cu khiti lei hna khin nan zoh cu ah bezua tu le ma ti bu. Khoika khuate mi dah si? Dallas ah kan um cang hi. Dallas vawlei cung khuapi minthang bik ah kan um cang hi. Cucaah cun Sunday kan phak tikah kan kut kan i tlai dih lai. A hak lai a hak u ca. Zarpi zar khat chung kan i hmu lo i kan hon i ton han i hak ding si cu. Zan zong nan ti kha. Ah fundraising kan tuah le atu cungcung nih ka pa awi ti le hawi ka ti. Van Hlei Sung le Jenny he nan i duh an in ti hna cu si maw ka ti. An nih cun fim le kan kut kan i tlai lengmang cu teh ka hei ti. Le ka langhter duhmi cu Sunday hi biakinn ah rat hrimhrim i member vialte i ton bak ding. Kut zong i tlaih ding. A hak zong i hak ding. Pakhat le pakhat atu zarh ah tuchun cu nan tling dih. Ai pum lomi dawng hi dawng thum hrawng rawng li hrawng an um rua te ka ruah le ka pal lo ahcun hmaizarh ahcun khana zong kha an tlin i atu thla ni riat ni ahcun a pakhat bau lo ding. December ni 31 tiang biakinn hi community, the body of Christ, Bawi Jesuh Khrih pum kan i ton ni, Bawi Khrih kan thangṭhat ni, Bawi Khrih ai lawmh ni, ka member khika ṭhumi, khika i ka dawtmi ka pum ti kha Jesuh zong nih a kan ti ding in pum ah nan rat dih ding. Khakha tukum kan sermon ka van pe rih lai. Panganak ah Roma ngan 12 a hme 28 ahcun ram man hin lomi a ngeitu kan si. Nan fiang maw? Kannih cu kan Pathian nih a kan umpi nak thawngin zeihmanh ṭihmi a nei lomi kan si. Hika hin vei hi Salm 55 a hme paruk pariat ka van rel hmanh lai. David nih a chimmi cu Salm hi thlarau thlalang ah nan i chiah lai ti. David siangpahrang nih a chimmi cu Salm cauk hi thlarau thlalang. Nu pawl, pa pawl, ni thaizing kan kal lai hmanh ah hin keimah le sui le cuai nu hmanh hi thlalang pakhat kan neih le kanmah pahnih hmanh hi thlalang kan i ting lo cu e. Kan nu kha ai zoh peng. Cu cu ya kan hmu ko hme cu ka va ti khan nanmah pawl hi hmuh ding ah khan i dawh duh cu. Kei zong ka thlalang ka vai zoh peng. Hika sasang hi te na zong na si ko lai. Thlalang kan i zoh sok so. Khakha minung kan ne chiar si cu kan zoh ding a ṭhalo mi cu kan i hnawt caah hika zawn hna mu le tam tuk kan i met caah khakha thlalang si le Salm cauk hi na thlarau thlalang. Salm cauk hi na thlarau thlalang an ai tlaih lai i Roma ngan 12 a hme 28 kan nih cu a hnin in ai hnin kho lomi vancung ram a ngeitu kan si. Vancung fa kan si. Pathian minung kan si. The body of Christ, thlarau Pathian pum kan si. Jesuh Khrih pum kan si ti kha nan hngalh lai i David chim ning ahcun a ṭih ah ṭih ve a ti. Ṭih awk nan hmu um zong ah ṭih ve u. Salm nan rel ahcun ṭih awk um tuk. Hika hin David nih ṭial ning ahcun ka ṭih tuk ah hin a ther in ka ther i ka thlik le ka ruh tiang zong in ka ther. Cucaah cun zam awk ṭha silo ṭhuro bangin ka zuang hnga i ramlak ah ka vai thup diam hnga a ti. Salm 55 chungah David nih a ṭialmi kan hmuh. Cucaah dawtmi u le nau nan dihlak te Salm 55 hme pangai ṭial ning cun ruahchannak a nei ah ruahchannak ngei, a ṭih ah ṭih, a lung ai lawm ah i lawm, a ṭah ah i ṭap. Salm cu kan thlalang si. A ṭah a ṭap a timi cu thlam na zoh tikah khan ngaihchiatnak a um lai. Sihmanhsehlaw lunglawmhnak a um lai. Sihmanhsehlaw ruahchannak a um lai. Sihmanhsehlaw hmailei na kalnak ding lam hruaitu a um lai. Le cucaah DCBC member vialte a panganak ahcun aa hnin kho lomi ram a ngeitu kan si. Kawlram min aung hlai ko kan lungrawk hlah seh. Kan sipuazi aung min lo zong i rawk hlah seh. Sam caṭialtu pa nih a ṭial bantuk hin a ṭih ahcun ṭih ve ko lo sihmanhsehlaw ruahchannak a ngeih ahcun rei ngei ve. Cucu tuchun ah a panganak kan sawm duhmi hna a si. A donghnak bik lei ah kan van kal lai. William Carey cu India ah library nganpi a tuah i missionary minthang bik si. A inn le a lo le a library vialte a kaang viar. Sihmanhsehlaw Salm kha a thlalang ah ai tuah tikah zeihmanh ah a rel lo i Pathian sinah thla a cam i Pathian nih a pek ṭhan i Pathian nih a umpi i amah nak tam deuh let tam deuh a tuah. Pastor Charles Spurgeon cu London khuachung ah phung a chim i mi nih laksawng an pekmi kha maw an si hnga mifir nih London khuachung ah dami an tlaih. A angkiza liai kenmi tangka vialte an chuh dih. Midang ahcun kan ṭap hnga. Sihmanhsehlaw Salm kha thlalang ah ai tuahmi pa a si tikah zeihmanh a ti lo. A nupi a au i a nupi sinah cun kan nu damiah an ka ṭaih London khua chungah ka tangka vialte an ka chuh dih sihmanhsehlaw poi lo Bawipa nih a kan pek ṭhan ko lai a ti. A nupi nih ah Spurgeon pastor pa cu na thilri vialte chuh dih na angki zong chuh dih i bawngbi chung na oi lawng ta ni na lung ai lawm huar cu zei bantuk minung hme na si. Kei cu Bawipa zummi ka si. Bawipa nih ka nunnak a zuah paoh ahcun sui le ngun le chaw le va cu ka hmuh ṭhan ko lai ti. Hallelujah. Le kha caah khan Bawipa hi zum si. Ah, dawtmi u le nau hna, kan bia dong lei ah kan von kal lai i ka hin tete ah kan von ṭialmi hi nan hmu hna la le kan bia dong lei kal ka duhmi cu Hakai a ngan panga a hme pasarih a hramthok i ka relmi ah khan a ei cu nan ei nan khim lo. A hruk cu nan i hruk, nan khua a lum lo. Ai cu nan i ai, nan di riam lo. Tangka zong nan hmu, sihmanhsehlaw awng chungah paiper awng ah nan rawn peng a ti. Zum lo tu dirhmun cu ka kha si. Pathian nih a umpi lomi dirhmun cu ka kha si. Pathian nih a pekmi dirhmun cu hihi a si. Job a ngan pakhat a me pakhat i pakul le pakua kan rel ahcun vawlei cung ah hin Job nih a tuarmi bantuk a tuarmi hi vawlei cungah minung hi an um bal lo an ti. A neihchiah vialte a inn a kaang dih. A fanu a fapa vialte an thi dih. A chaw le a va vialte a lak dih. Amah nunnak hmanh kha lak ding a si i a thi dingmi dirhmun a fak bikmi hma le rung nih a tlut. Sihmanhsehlaw Job a ngan pakhat in a dongh tiang rel u. Job nih Bawipa a mawhchiatnak ka kan um lo. Job nih Bawipa a soiselnak pakhat hmanh hmuh a um lo. Job nih cun Bawipa thangṭhat peng. Job nih cun Bawipa tu kha cawimawi peng. Job nih cun Bawipa sin tu ah khan lawmhnak bia a chim peng. Cucaah Job a ngan 42 a hme hlei hleikhat in 17 kan hmuhmi ahcun Pathian kha aa hnin lomi ram a ngeitu, aa hnin lomi khua a paintu pa a si tikah Pathian tu kha harnak a ton zongah ai tlaih chinchin. Lungdonghnak dirhmun a dir zongah Pathian tu ah khan a fek chinchin le a donghnak ahcun Job cu mi zei bantuk ah dah ai can? Pathian nih thlua van chuah le a rum chinchin. Kha vialte a pum lawng bak a tang i a pum zongah zawtnak fahnak tu nih temhinnak a pek i a tuar nain a hong dam i vawleicung mirum bik ah ai cang. Job hi vawleicung mirum bik ah ai cang i hika i ca i ṭial ning ahcun cawtum lawngte thongkhat, rangtum lawngte thong 14, kalauk lawngte thongruk, fapa pasarih fanu pasarih a ngeih ṭhan hna. Cu pinah a rum ṭhan hnu ah hin kum 140 a nung. Hallelujah! Hallelujah! Kan Pathian sinah aw thlarau nun kan timi cu zeidah si? Bawipa kan nunnak khat peng kha si. Thlarau nun kan timi cu holh theih lo hi si lo. Thlarau nun kan timi cu Pathian hmaika au theng zong hi si lo. Bawipa a nawl ngaih kha si. Zan kha Bible zuhnak nan tuah le ti ka nun chung hin kai Bible caang ka zuhmi lak hin kai lunghmuih cem. Ka van chim ta hmanh lai. Zan zong ka chim. A zuk bal lomi vialte kha hmailei kum ah kum a dongh ah Bible zuh a ra dih u. 2011 ah Dala Chin Baptist Khrihfabu kan derh. Cancer in ka dam ka si. Cancer in a zawmi ka si i ka dam lo i nan ka hngalh hawi tluk zong re ka tuan kho lo. Sinain bu kan dirh lai an ti te e ka ti. Bu cu kan van dirh le kum a dongh December thla ni 30 ni kha zan ah Bible ca kan zuk. Samza le pathum bak kha ka zuh ko. Keimah cu santlai lo ka si nain na ka damter i ka ṭhawng chin lengmang lai i nangmah na rian cu cak chin lengmang a ṭuantu ka si lai ti bak kha ka zuh ko. Cancer in zawmi pa nih cu ka zuhmi cu hei ruat law opposite dawh lo cu asinain a si tak cu ka dam chin lengmang cu. A kum vui ah kan tuah lo cu bantuk cu ka zuh rih. A kum vui chin kan tuah lo cu bantuk bak cu ka zuh rih. Keimah ca khin hlah maw an ṭial an ṭial le he zuk te an pek timi khin nan ruah hnga si lo. An chiahmi bak ah ka mit kai chinh i ka zuhmi si. Nikum kha kum 80 leidaih ka hong cang i hi Khrihfabu zong ah hin nifate rethei ngai i ṭuan awk rian paoh hi kei ṭuan kho ding zong ka si ti lo tikah zeitindah ka um lai ti kha hikan kan chat chairman pate pawl khuan khang la an rel i nang cu zeimawzat cu nai dinmi um ko selaw pastor emeritus na si lai an ti tikah khan rian a ṭuan cuahmah mi ṭuan ti lo ding ti bantuk zong a lawh tikah sin power zong a um lo tikah minung kan sinak cu ngaihchiat ding khi si. Ka van zuh hoi le kum tha December thla ni 30 khan ka van zuh le ka zuh mi ahcun hiti bak hin a um. Pathian rian na rak ṭuan mi vialte caah khan laksawng ngan bik na hmuh lai timi hi ka zuh ko. Mak taktak aw, hallelujah. Ka zuh le aw, ka van zuh khawh khan Khrihfabu nih cun January ni khat si ni ni zet si bian ceih le na nun chung lahkhah kan in pek lai timi kha an khiah. Atu ah vawlei cungah kan hawile pawl zong kan i chon. Keimah bantuk i na thih tiang lahkhah na ei ko lai timi hi Simon Pau Khan le keimah lawng kan si. Simon Pau Khan cu MBCCS zong a ṭuan bal. Cun MIT zong ah principal a ṭuan bal. ZBCCS zong a ṭuan bal mi si. Bible sianginn kum li kan kai ṭi. Kan i daw. Anih cu paralyze a si i leng a chuak kho ti lo. Asinain Bible sianginn a kaimi a tam tuk i phungchim ca thiam tuk i Rangoon Tidim Baptist Church nih ihkhun cungin zarhpini paoh ah phung na kan chimh lai i na nun chung lahkhah kan in pek. A ṭuan peng. E no, ka lawm, kai ti. Kei pen Dala Chin Baptist Church in na sih tiang, na sih tiang dong sum na ngah ding hi hong ci hi ka ti le. Hallelujah, ka lawm pa a ka ti. Keimah le nangmah bebek khi ci bangin a khun zing ah hi a ci. Aw, Pathian nih kan zuhmi hi zan kha cungchin thawng na van kan zuhter hoi le ka van zuh rih i ka zuhmi cu si ti cun Efesa ngan pakhat a hme pali Efesa sorry Timote kuat khat a ngan pali a hme pasarih Pathian hnatlaknak nun kha nun awkah i zuam peng ti bak khi ka zuh ko cu ta le atu he a zuam zong kai zuam. Khrihfabu IC mi rem te hna na kal lai ti hin hong ka fial hlah u ka ti. Baurong nih minawng lai dohnak kong a bia na chim lai ka ti zong hin biahalnak nan ka tuah lai lo cu lawng ah cun ka chim lai ka ti hna. Le ka nunnak ah hin ka chim duhmi cu Bible kan zuhmi ning hin kan nung. Le ma ca cun January thla kan thok hlan in kum khat kan kalnak ding kan zuh ning hin kan nung bak ko ti hi kei cu zumhnak hrut a ngeimi pa na sin in ka ti zong a ti ok ka tlak ko lai ka zumh bak hi. Le kha ca khan nihin i kan thawngṭha hna cu Bawipa Pathian kha i bochan chin lengmang u law kan donghnak bik ah cun Proverb a ngan pathum a hme paruk na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha tluanter lai. Proverb a ngan pathum a hme paruk na kalnak lam kip ah ca na cawnnak zongah company rian na ṭuannak zongah sushi na tuahnak zongah fruit thei na ṭuannak zongah private business dang nan tuahnak zongah Bawipa kha i hngatchan peng law Bawipa kha hngal peng law na lam a tluang ko lai. Hallelujah. Cucu kum thar a kan van rel bang a pasarihnak si. A pasarihnak Bawipa kha na lam thluan ah i tlaih peng law amah kha i bochan peng law zul peng law na lam kha a tluang zungzal lai ti kha a si. A hme pakua. Proverb ngan pathum hme pakua. Bawipa cu na chawva le na thilri hna in upat tuah. Bawipa cu na chawva le na thilri in upat tuah. Cheu hna cheu khat pe. Bawipa cu na chawva na thilri dihlak in thangṭhat upat na pek lai. Abraham nih a tuah, Jakob nih a tuah. Cucaah cun nihin ah nan kut thlir u ka chimmi nan thei maw ka ti. Kan theih dih nan ti caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na chawva in Proverb kan pathum hme pakua cun na cheuhra cheukhat in Pathian na pek lai i na thangṭhat lai i na zulh lai. A hme 16 Nun saunak cu ak orhlei kut ah a um. Hallelujah. Ai kan biakmi Pathian hi aw Bawipa aw na ṭha tuk e kai lawm tuk. Nun saunak cu na orhlei kut ah a um. Ngandam nan duh maw? Nun sau nan duh maw? Kum tampi nun nan duh maw? Pathian duhnak tuah ṭung lo. Thlarau nun timi cu Pathian duhnak tuah kha si. Thlarau nun timi cu Pathian he i pehtlaih kha si. Kha cun a orhlei kut a dawh nun saunak rak um zuar cu aw. Hi Bible zong hi aw kan kum no lio hna cun kan hngal lo kan rel duh lo. Nanmah kum zat ka si lio hrawng khan aw sama kun ci tial.